Hola amigos, aquí les muestro cuando, por ejemplo, la lavadora hace este sonido. Ya ven, eso quiere decir que se le dañó la transmisión, que la cual es esta. La vamos a cambiar por esta. Cuando tiene ese sonido, eso pasa porque a veces tiene mucho peso a la hora de lavar o la cargan full, entonces resulta que se daña la transmisión. Hay que cambiarla. Para destaparla, suelta los tornillos de acá atrás, el de los lados, quitas el tanque, ya se lo quité, pero claro, hay que soltar esto antes de quitar el tanque. Lo suelta uno por acá atrás, cambias la transmisión esa que está ahí por la nueva, con calmita la quitas. Bueno, espero que te sirva este videito. Dios los bendiga.